Khang Tangthu Nihnate a lian 1. Pil nading Solomon thungetna. David tapa Solomon in ama kumpi gam khotakin lenkip hi. Bang hang hiam cihleh Topa ama Pasian in ompih a, a lian mahmahin amah a bawl hi. Solomon in Israel mi khempeuh tung, a tultul le a zaza a ukte tung, thukhente tung, Israel sunga makai khempeuh tung le beel lutangte tungah thu a gen hi. Tua ciangin Solomon le amah tawh a om khempeuh Gibeon a a om mualdawn a biakpiakna munah pai uh hi. Bang hang hiam cihleh Topa nasem Moses in gamlakah a bawlsa Pasian kikhopna buk tua lai-ah om hi. Ahi hangin David in Kiriath Jearim panin ama adingin a bawlsak nasa munah Pasian thuciamna singkuang paipih to khin hi. Bang hang hiam cihleh amah in Jerusalem ah ama adingin puanbuk khat lamsak khin hi. Tua tham loin Hur tapa Uri a tapa Bezalel in a bawl sumngo biakna tau pen Topa biakbuk mai tua lai-ah om hi. Tua ciangin Solomon le a kikhawm mite in Topa thu dong uh hi. Tua ciangin kikhopna bukah a om Topa mai-a sumngo biakna tau ah Solomon paito in tua tungah meihal biakna ganhing 1000 a pia hi. Tua zanin Solomon tungah Pasian kilangin ama kiangah, "Nang kong piak ding hong ngen in," a ci hi. Tua ciangin Solomon in Pasian kiangah, "Nangmah in ka pa David tungah a lian le a kip na itna na lak khin a, ama tangin kumpi in keimah nong koih khin hi. Topa Pasian aw, leitung leivui zahin a tam mite tungah kumpi in kei hong koih khin na hih manin ka pa David tungah na thuciamna tu-in hong tungsak in. Hih mite ka uk theih nadingin tu-in pilna le theihna hong pia in. Bang hang hiam cihleh hih zahin a tam hih na mite kua in uk zo ding ahi hiam?" a ci hi. Pasian in Solomon dawngin, "Hih thu na lungsim sung uhah om a, nangmah in neihsate hauhna, pahtawina ahih kei leh nang hong mudahte nuntakna hong ngen loin a tungah kumpi in nang kong koihna ka mite na uk theih nadingin nang ading pilna le theihna hong ngen na hih manin pilna le theihna nangma tungah hong kipia hi. Nangma a kumpite kuamah in a neih ngei loh, nang khit ate kuamah in zong tua bang a neih loh ding hauhnate, neihnate le pahtawina zong nangma tungah kong pia thuah ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin Gibeon a om mualdawn a biakpiakna mun kikhopna buk mai panin Jerusalem ah Solomon hong pai hi. Tua ciangin amah in Israel tungah a uk hi. Sakolte le lengte tawh Solomon sumbawlna. Solomon in lengte le sakol tungtuangte kaikhawm hi. Amah in leng 1400 le sakol tungtuang mi 12000 nei a, leng khuapite sung le Jerusalem ah tuate a koih hi. Tua ciangin kumpipa in Jerusalem ah suang bangin ngun le kham awlsak a, tamtak singte pen Shephelah theithek sing bangin tamsak hi. Solomon in gamdang panin sakol a lakna munte pen Egypt le Kue pan hi a, kumpipa sumbawlte in a man ding pia in Kue panin tuate ngah uh hi. Amaute in Egypt panin leng khat ciangin ngun sekel 600 in la uh a, sakol khat ciangin 150 in la uh hi. Tua bangmahin amaute in zuakkhiat kik dingin Hit kumpite le Syria kumpite khempeuh tung panin zong sakol le leng a la uh hi.